Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın öndercisinin yardımcısı Dmitriy Gradinar. Zaman hayır olsun sizä, Dmitriy Petroviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz büün katılmaa Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun siz dä, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Dmitriy Petroviç, nicä bileriz, yaklaşêrlar erli seçimnär, angıları kasım ayın 5-indä geçeceklär. Neredä avtonomiyanın yaşayannarı lääzım olaceklar Gagauziyanın herbir yaşamak erinä primarları hem dä nasaatçıları ayırsınnar. Ne kadar önemli seçimnerä çıkmaa? Bän sanêrım ki, herbir seçimnerä önemli, a bunnarı taa önemli, zerä orada ayırêrlar, seçerlär bu insanı, ani işleer o küüdä, angısını bilerlär islää, o insannarı. Onnar, ani fayda getireceklär bu küüyä. Bän sanêrım ki, danışêrım hepsi yaşayannara Gagauziyadan, zerä çıksınnar o 5-indä noyabrın seçimnerä, da versinnär sesini o insannara, angıları 4 yıl getireceklär fayda bizim Gagauziyaya. Nicä praktika gösterer, seçimnerä taa aktiv katılêrlar pensionerlär. Siz sanki neçin, söleseniz? Pensionerlär bu insan, ani yaşadı, işledi Sovet Birliindä. Sovet Birliindä çıkardı hepsi. Çok, 90 proţenttän zeedä çıkardılar seçimnerä. Da ondan kaarä yaşlı insannar annêêrlar, zerä onnar önemli bu seçimnär. Da lääzım çıkmaa da vermää sesini. Zerä hep o kadar lääzım seçimnär ne zaman olsunnar. Ama olsunnar ölä, deyni o insanı, ani ayırdılar, onnar getireceklär fayda bu küülerä. Onun için dä gençlär dä var, ama gençlär taa siirek. Gençlär, bän onnara maana bulmêêrım, taa çoyu onnar buradan giderlär. Onnar, ani kalêrlar burada, taa az kalêrlar. Onun için dä biz göreriz, zerä o insan, ani burada erindä kaldı, onnar da taa çoyu çıkêr seçimnerä. Siz kendiniz erli seçimnerä çıkacenız mı? Bän herbir seçimnerä çıkêrım. Bu seçimnerä dä çıkacam. Ama bendä var bir maana bulmak. Açan biz ayırdık başkanı, te şindi diil çoktan. İlk tur, ikinci tur, bän spisokta yokum. Bän 50 yıl, bu edinci şkolada bu uçastok. 50 yıl gezärdim orada, hep bir vardım. Geleriz, eşimnän geleriz, o var, bän yokum. Deerim, naşey yapmaa? A biz sizi yazacez дополнительный. Deerim, nicä, bän genä gelmäm mi buraya? Geldim başka padişahlıktan. Te onun için bän danışêrım. O Центральная избирательная комиссия, taa bir kerä baksınnar o spisokları. Zerä orada, açan bu seçimnär olardı, bän ölä annadım, bizä söledilär bir taa azaltma. Da sanêrım ki, ölä mehaniçeski azalttılar. Bunu çıkardık, bunu çıkardık. Düştüm bän dä onnarın arasına. Da te onun için te o spisokları, onnar önemli, zerä kim o dooru yaptıynan spisokları, taa dooru geçer seçimnär. Te onun için dä danışêrım, deyni bu erli seçimnerä da yapsınnar spisokları ölä, nicä lääzım. Dooru. Da. Dmitriy Petroviç, siz nicä bir büük yaşta insansınız, kendi yaşamanızda çok kerä seçimnerä çıktınız, çalıştınız, çok gördünüz, büük opıtınız var. Söleseniz, nesoy becermeklär lääzım olsunnar gelecää primarlarda hem dä nasaatçılarda? Primar bu küüdä, bu baş. Bu bir çorbacı. Bu bir ekonomist, deyecez ölä. Zerä primar lääzım küüyü büütsün, ileri götürsün, insana taa islää olsun küüdä. Hem ilkin büük problema, varsa nicä, açsınnar iş erlerini. Zerä gençlär başardıynan şkolaları, okulları, onnar aarêêrlar neredä işlemää da giderlär. Küülär kalêr taa çok yaşlı insannarın. Onun için te bu problemayı Lääzım hem ilkin baş ucuna lääzım koysunnar bu problemayı. Onnar, ani büün isteerlär olmaa primar, ani geçtilär seçimnerdä primar, deyin, ondan kaarä bän danışêrım onnara, deyin, kaldı ihtärlar var çoyu, ani lääzım onnara yardım. Bän demeerim zerä yardım ederlär. Var küülerdä, ani var yardım görer ihtär insannar, var onnara, ani deyecez, lääzım yakacaklan, şindi tezlää olacek suuk havalar, yakacaklan, başka produkţiyaylan. O, burada bir erdä lääzım işlesinnär, ya da işleerlär dä, primar hem председатель совета, hem старейшина. Onnar bilerlär, ne problemalarlan buluşêr, kimä yatalak, kimä yalnız, kimä ne lääzım, da barabar işlärkän, ozaman olacek fayda. Da te bu problemayı da lääzım o primarlar, ani gireceklär, ani geçeceklär seçimdä, genä unutmasınnar. Unutmasınnar o insanı, ani vakıtta onnar verdilär hepsi kuvedini, saalıını, deyin olsun bizim respublika, bizim Gagauziyamız. Unutmasınnar o insannarı da, ani durdular başta, açan bizim Gagauziya avtonomiya hem ilkin respublika kuruldu. Unudulmasın onnar. Bu diil sade primarlara, bunu lääzım вообще halk topluşta da bu soruşları kaldırsınnar. Bakannıkta da başkan, zerä nasıl olsa o insannar, ani o vakıtlarda, deyecez ölä, beki vardı nicä kapalı da olsun, vardı nicä türlü-türlü repressiya, deyecez ölä, наказание. No onnar bakmadılar buna, gittilär. Da yaptılar, islää iş yaptılar, bizim vatanımız oldu. Avtonomiya, onda hem ilkin respublika, sora avtonomiya. Siz dooru bir problemayı açıkladınız. Ani lääzım ilk primarlar esaba alsınnar, açsınnar iş erlerini. Evet. Ama saklamayacez, ani açmaa deyni kasabalarda, taa da zor küülerdä iş insannara, elbetki, lääzım büük paralar. Biz bileriz büünkü günnär, ani ekonomika, söleyecez, ani diil üüsek uurda, bücet küülerdä büünkü gün var nasıl sölemää, ani diil o kadar büük. Siz nicä bir büük yaşta insan, taa bir söleyecäm, angısı çok gördü, çok geçirdi. Söleseniz, nasıl onnar lääzım yapsınnar bu işi? Verin bir fikir onnara büün. Bu soruşa verincä cuvap, bän isteerim taa eklemää, ne için çekettim sölemää. Diil çoktan Mihail Vasilyeviç danıştı televideniedä. Zerä koysunnar birär tablacık o evlerdä, neredä yaşardı, eki yaşêêr o aktivistlär, ani büün taa var saa-selem. Bän sanêrım ki, bu pek dooru. Zerä bunu insan bilsin. Zerä bu adam vakıtında korudu, kalktı, deyin korusun insanı. Açan bizä geldiydi volontörlar, açan bizä lääzımdı bu Gagauzskaya Respublika, sora avtonomiya, da insan lääzım bilsin. Zerä vakıt geçer, insan azalêr onnardan. Da bunu yapmadan çoyu unudulacek. Ama bu diil dooru. Dmitriy Petroviç, bu söleyecez tekstleri yazdım bän. Rusça hem dä gagauzça, isteerim sölemää, ani Komrat kasabanın nasaatçıların başı Stepan Kara söledi, ani primariya bir dä danışma etişmedi. Lääzım bu iş için koymaa deyni bu taftaları, bu anmak taşlarını, yazmaa danışmayı primariyaya. Primariya ondan sora bakaceklar, nasaatçılar bu soruşu da ondan sora onnar söledilär, ani bir dä kişiyi geeri urmadılar bölä danışmaylan. Onuştan bän sanêrım, ani siz düşüneceniz bu soruşu ne soy çözmää. Ama genä geçeriz bizim... O, kesin, o pek dooru söledi. Ama diil sade Komratta bu vardı, bu veterannar. Bütün Gagauziyada, herbir küüdä lääzım bu iş olsun. Diil sade Komratta. Diil, ama o her erdä da bu soruşu lääzım, nicä sölemää, primariyada sovetniklär lääzım bu işleri kaldırsınnar da çözsünnär bu problemayı. Bu gelecää primarların nasaatçıları, ölä mi? Gelecää primarların. Siz cuvap etmediniz benim soruşuma. Söleseniz, neylän, ne soy paraylan, ne soy finanslarlan açsınnar deyni primarlar küülerdä, söleyecez, iş insannarı? Gitmesinnär deyni buradan. Bän isteerim sölemää, zerä almaa ölä, bakmaa, ne olêr bu selskoy hozaystvada Gagauziyada taa çok büüderlär ekin. Booday, papşoy, raps hem başka. Zerä bän annêêrım liderleri. Zerä beki o taa onu var nicä birdän-birä satmayacan, dursun, o bozulmêêr. Ondan kaarä o taa çok gider, semiçka islää gider. Ama herbir küüdä, Sovet Birliindä biz tutarız aklımızda, açan vardı bir ferma, neredä süt, o küüyä, hemerki küüyä, yaanı, zarzavat deyecez, ovoşi, da bunnarı açtıynan bu erleri var nicä taa durgutmaa küüdä bu gençleri dä. Zerä bendä var bir örnek, bilmeerim, çoktan Kıpçaa gitmedim. Açan Kıpçakta kolhoz var büün dä, onu daatmadılar. Orada bu kolhoz verer iş insana, da pek az kişi, beki giderlär, ama pek az kişi brakêrlar Kıpçaa da giderlär. Orada var, deyecez, başka nestelerdä, başka производство, сельхозпроизводство. Onun için dä bu bir örnek, neredä gösterirlär. Alacez aşırıda, deyecez, Belorusiyada. Orada var fermalar, orada var o kolhozlarda, neredä insan, Belorusiyada insanın var işi. İnsan kalêr. Ölä pek istediinä, burada lääzım bir programa yapsınnar. Biz danıştıydık, kaç sıra oldu şindän, Sovet stareyşin danıştıydık ispolkoma, danıştıydık halk topluşuna, deyni bir kanon kabletsinnär bu işin halis. Da, значит, versinnär ölä programa, bundan kaarä biz bekleyelim, bizdän Türkiyedän, eki Polşadan kartofi getirsinnär, eki başka erdän, a büütmää makar kendi küüyü için. Da o zaman, bän sanêrım ki, taa zeedä insan iş bulacek. Siz dooru söleersiniz, ama gençlär büünkü gün aarêêrlar taa büük kazanç. Söleyecez, küüdä ne kadar vereceklär onnara kazanç parasını ayda? 5 mi, 1000 mi, 6 mı, onnara az. Onun için dä büünkü günnär bizim gençlär giderlär sınır aşırı, çalışêrlar başka devletlerdä. Siz dooru sölediniz, ani lääzım yapmaa bir programa da düşünmää, nasıl dooru onu kullanmaa. Hem dä lääzım koymaa o türlü kazanç, deyecez, diil pek az, ama deyni o gençlär kalsınnar, işlesinnär. Nicä Kıpçakta kalêr, nicä başka köylerdä, neredä var ferma, neredä süt, значит, var ineklär, var fermalar. Orada же var, gençlär dä işleer. Tomayda da. Hem dä ondan kaarä biz же Moldova kandidat члены Евросоюза, da var nicä investiţiyadan da. Almaa investiţiya, da, значит, именно bu işlär için. Bän işiderim ölä kimär sıra, zerä pek az süt, bu ministr сельского хозяйства, значит, da biz dä lääzım kaldıralım. Onnar bu problemayı lafederlär, kaldırêrlar. No yok, görmeeriz programa, görsün, nicä lääzım, deyni bu işi kaldırmaa. İnvestorları çekmää lääzım, nicä bän annadım. Söleseniz, ne sonuç alêrsınız zamandaş avtonomiyanın primarların hem dä nasaatçıların işini? Ne sonuç çalışêrlar sizin bakışınıza görä te büünkü günnär? Siz bilersiniz, primar küüdä onun pek çok işi var. O herbir nesoy soruş kaldırmaa, primarın soruş. Da burada lääzım bu sovetniklär olsun islää yardımcı ona. Bir erdä işlesinnär. Nicä Sovet Birliindä deputatı городского совета, сельского совета, onnarın vardı uçastkaları. Bän hatırlêêrım, rahmetli Dominika Nina İlarionovna. O Komratta vardı uçastkası. O, o türlü işlärdi. O bilärdi hepsini, onun uçastkasında ne olêr, ne zorluklar var. Tölä sovetnik tä lääzım olsun. Şindi, diil sade girdi sovetä da o kadar. Deyni olmaz sovetnik, bu laf sovetnik, nasaatçı, ölä? Nasaatçı. Nasaatçı. Значит, bendä lääzım olsun opıt. Bän bileyim, nasıl söleyim primara, nasıl toplandığını, ne soruşları biz lääzım çözelim. Da te o, açan insan, onnar küüdä bilerlär hepsini, kim dä isteer girmää, o te o türlü, te bu insannarı lääzım, ani var nicä işlesinnär, var nicä yardım etsinnär primara, yardım etsinnär küüyä, onnar için dä lääzım vermää sesini. Herbir yaşamak eri, söleyecez, var nasıl ilerlesin, erli primar, deputat hem dä nasaatçılar barabar çalışarsaydılar? Herbir küüdä primardan kaarä var deputat Halk Topluşu. Ona verärdi, o da o küüdän oldu deputat. O da oldu primar. Onnar lääzım işlesinnär barabar. Da bu soruşları, ani çözämeer primar, lääzım kaldırsın onu Halk Topluşunda. Kaldırsınnar Bakannık komitetindä. Da te bu türlü barabar işlemää. Ama var ölä küülär dä, saklamayacez, neredä primarlar, nasaatçılar, deputatlar ayırı-ayırı işleerlär. Da bu getirmeer islää işä, söleyecez. Ayırı-ayırı bu diil iş. Bu diil iş. Bu diil iş, zerä problemalar ne deputatın, ne primarın, ne nasaatçıların bir türlü. O küüdä var problema. Deyecez, su çekmää, deyecez, kanalizaţiya yapmaa, deyecez, yolu yapmaa, deyecez, başka işlär lääzım. O bir problema. Ne deputatın, ne primarın, ne nasaatçıların. Onun için bu, nicä deer rusça, бить в одну точку. Значит, bir türlü olsun yardımcı, barabar işlediynän uzman taa islää iş gidecek. Unutmasınnar o programayı, angısınnan tanıştırêrlar erindeki, söleyecez, yaşayannarı, tamannasınnar o programayı. Çünkü çoyu adêr, ama sora yapmêêr işi. Bu da diil islää. Açık deyin geçsin, var kimsä, bän dä demeerim hepsi. Ama var kimsä, ani geçtiktän sora o programayı unudêrlar. Diil sade primariyada. Başka, deyecez, deputatlar, parlamenttä dä hep ölä. Çoyu bizä adadıydılar Gagauziyaya çok işlär, deyecez, deputatlar, ani geçti parlamenttä. Büünkü günnär lafederiz erli seçimnär için, angıları geçeceklär kasım ayın 5-indä. Ama soracım unuduldu bu iş. Dmitriy Petroviç, insan inanmayacek zeedä. Sizin bakışınıza görä, ne kadar önemli seçimnerä gençlär katılsınnar? Eni seçimnär kodeksinä görä primar görevinä var nasıl gitsinnär gençlär, angıları tamannadılar 23 yaşını, taa ileri sä 25 yaşından yukarıydı. Söleseniz, ne kadar önemli gençlär avtonomiyanın yaşamak erlerin kuvetlerindä olsunnar? 23 yıl, söleyecez, 23 yaş. Bu diil mi az, söleyecez, primar görevinä? Bän sanêrım ki, burada diil önemli kaç yaş. 23 mü, 25 mi, 30 mu? Ama önemli, ne türlü o adam. Suuk ürekliysä dä, 40 yaşında da olacek suuk. Ama o genç, ani isteer halis yardım etmää, o 25 tä olsun, 23 tä olsun, o yardım edecek. Zerä için gençlerdä, deyecez, taa çok energiya var. Bunnar taa çok varınca iş yapsınnar. Onnarda başka bakış. Başka bakış, şindiki bakış. Var bu şindiki bakışlar her türlü, ama deyecez ölä, şindiki bakış, bunnar başka türlü. İsteersiniz sölemää, büünkü günnär var nasıl 23 yaşında genç olan götürsün, söleyecez, küüyün mü, kasabanın mı işini? Her o kandidat, ani isteer olmaa eki primar, eki, insan onu lääzım bilsin islää. Annadıynan, zerä o yapacek iş, neçin olmaz? Ama ayırarsalar, zerä lääzım ayırmaa, sora kimä küsmää? Kendi kendinä. Kendi kendinä küs, zerä kimi ayırdın, o da var. Açan ilk sıra 1995-inci yılın iyün ayında Gagauziyanın başkanın hem Halk Topluşunun deputatların görevinä seçimnär geçtilär, yanlışlıksız mı onnar oldular? Neylän ayırılêrlar o uzak yılların seçimneri büünkü günnerin seçimnerindän? Çünkü bilersiniz, siz durdunuz avtonomiyanın hem dä Gagauz Respublikanın başında. Çok yıllar, söleyecez, ani çalışêrsınız, üüredersiniz gençleri, Gagauziyanın şannını üüredeceysiniz. Söleseniz, te sizin bakışınıza görä, neylän ayırılêrlar o seçimnär büünkü seçimnerdän? 95-inci yılda nicä kuruldu avtonomiya, dekabrın 94-ündä, 95-indä şan çeketti bu seçimnär. O zaman yoktu ölä çok partiya Moldovada. O zaman vardı, deyecez, Gagauziya, avtonomiya. Da o seçimnerä, ani geçtiydi taa çoyu, onnar geldiydi o insanın içlerindän, ani kaçtılar avtonomiya için. Onnar tanırlar, annardılar bu işi. Da yoktu ölä deyin, ha, bän sana verecäm bir setka kartofi, eki biraz oloy. Dedi çoktan, işte dä Feysbukta var, gösterer, nasıl vererlär kimi kandidatlar, deyni onun için versinnär sesini. Gösterer setka içindä kartof, gösterer olay, gösterer şeker. Вот, говорит, цена, orada ölä yazılı. Вот цена голоса кандидата. Bundan taa bet, hayırsız yok nicä olsun. Zerä sän o insanı, ani bu, bölä, sän onu aşaa, то есть унижаешь. İildersin. Da. Hem dä ondan kaarä, bän sanêrım ki, lääzım yapsınnar bir kanon halk topluşu. Olsun kär Moldovada. O kandidatlar, ani доказано, что они занимались вот таким подкупом, их просто надо снимать с дистанции, снимать с выборов. Если будет строго, если будет по закону, o zaman bizdä başka türlü geçecek. Ama ne kadar olacek bölä, o zaman geçecek o kişi, ani lääzım geçsin. Diil her zaman, no, o türlü. Dmitriy Petroviç, söleseniz, yaşamanızda siz çok kerä seçimnerä çıktınız. Geldiynän seçimnerä, söleyecez, seçim bürolarına, ne en ilk herbir insan lääzım alsın esaba? O zaman, açan girersin seçimnerä, vererlär sana bülletenneri, lääzım düşünäsin. Orada olacek diil bir. Orada var neylän ayırmaa. Da taa bir kerä söleyim, küülerdä, bu hem önemli, zerä küülerdä bilerlär bu insanı. Açan, deyecez, президентский выборы, parlament, orada var nicä, bilmeerim, spisok vererlär sana da koy, kaldır, koy bülletenini oraya. A burada sän bilersin insanı. Sän bilersin, ne o, ne türlü ayledän, ne türlü o adam götürer kendisini. Hepsini, значит, kantarla, da ondan sora ayır o kişiyi, da yapma yannışlık. Sän yannışlık yaptıynan o 4 yıl, o yannışlık gidecek 4 yıl. Biraz taa ileri sözünüzdä sölediniz, ani gelecää primarlar hem dä nasaatçılar lääzım alsınnar esaba yaşlı insannarı da. Elbetki, çünkü biz dä gideriz karşı sizä. Söleyecez, sizin ardınızdan, açan etişer sizin yaşlarınıza. Söleseniz, büünkü günnär ne lääzım yapsın primarlar, ki esaba alsınnar sizi? Biz bu Совет старейшин, bu ihtärların, biz, Vasiliy Romanoviç, o taa çok tutar baalantı onnar, o biler herbir primariyada, herbir küüdä ne türlü olêr baalantı, o insanna ne türlü yardım. Zerä taa çoyu primarlar yardım ederlär. Var, ani, beki, bilmeerim, beki yok neylän olsun, istämeer, açan o ihtär insan kalêr, deyecez, kışın yakacaksız. Deyecez, Beşalmada, Kapçakta, Kongazda, başka küülerdä, var nicä çok küüdä. Onnar o zaman, tek açan kış geler, onnar hem ilkin koyêrlar spisok yakacak vermää o insana, kim o yatalak. İkinci gider o sırada, kim o invalid. Первая, вторая группа. Sora kalannar, ani var nicä bir şık taa duyêr kendisini. Te bunu hem dä bilsin, o ayleyi bilsin, neredä onun uşakları, var mı yardım uşaklardan. Burada onnara yardımcı herzaman olêr, olacek ta председатель Совета старейшин, члены. Te deyecez, var küülerdä, ani o члены Совета старейшин parçaladılar, daattılar küüyü, herbir uçastki. O uçastka deyecez bän, da bän bilerim hepsi içindä o uçastka ne var. Te bu türlü işlediynän, o olacek fayda. Hazırsınız mı, söleyecez, kış zamanına? Hazırsınız mı kışa, suuk havalara? Biz bu kiyaadı yolladık herbir küüyä, herbir perviçkaya. Da biz şindi toplêêrız informaţiya, nicä hazırlanêrlar küülär suuk vakıtlara, hem kimä ne türlü yardım onnar düşünerlär yapmaa. Bu informaţiya olacek te biraz taa sora, o sentäbr, oktäbrdä şindi Bän sanêrım ki, bizdä olacek informaţiya. Açan sän çaaracan Vasiliy Romanoviç ili başkasını, onnar annadacek sizä. Beki küülerdän var nicä çaarmaa, predsedatel o söleyecek, ne yardımı var. Biz bileriz, ani her yıl oktyabrın 1-indä bakılêr halklararası yaşlı insannarın günü. Sizin büün var kolayınız danışasınız bu insannara, angıları girerlär bu kategoriyaya. Bän isteerim sölemää, zerä bitki vakıt, bitki 5, 6, beki 10 yıl bu soruş pek önemli. Bu soruş insan, herbir küüdä ihtär insannarı, yaşlı insannarı toplêêrlar, kutlêêrlar, yapêrlar bir konţert, bir, işte, makar bir sıra yılda toplanêr insan. Kim o gelämeer, kim evdä, ona gelerlär evä. Evdä onu kutlêêrlar. Biz, bana kalsın, Vasiliy Romanoviç söledi bunu. Yolladık kiyat herbir küüyä. Da sän orada hem primarlara, hem predsedatellerä, zerä onnar lääzım hazırlansınnar, geçirsinnär bunu, bu günü nicä lääzım. Sora gelecek informaţiya bizä, da biz toplayacez hepsi informaţiya, da sora televideniyedä söleyecez. Hem dä ondan kaarä Vasiliy Romanoviç isteer deyni, onu çaarssınnar, herzaman açan toplêêrlar primarları, onu da o versin informaţiya. Ne oldu küüdä, nicä geçti bu yortu. Nu, bän söleyecäm, zerä bitki vakıt, bilmeerim nicä taa ileri, ama bitki vakıt bu soruşu pek islää çözerlär küülerdä. Ondan kaarä, по инициативе bizim hatırımıza görä, Совет старейшин, ya, kutlêêrlar o insanı, ani yaşêêrlar bir erdä 50, 55, 60, hem taa zeedä yıl. O insannar, ani tanınêrlar 70, 80, 90, bunnar olêr da vererlär, bir bakşış vererlär, kutlêêrlar. Onun için bu soruşlar bizdä çoktan kaldırıldı üzä. Da olêr taa çok küüdä nicä lääzım. Çünkü bizim programamızda büün taa zeedä akţent yapıldı erli seçimnär için, angıları geçeceklär kasım ayın 5-indä. Sizä büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, ne soysa nasaatlan gelän seçimnerä karşı. Bän hepsinä danışêrım Gagauziyadan. Kimin var dooruluu seçimdä alsın pay, çıksınnar seçimnerä 5-indä. Versinnär sesini o insana, ani ona sayêrlar, zerä o yapacek islää iş, yardım olacek o küüdä. Durmasın evdä. Zerä biz bu işi yapmarsak, sora yok kimä küsmää. Küseriz kendi kendimizä. Biz burada gideriz, bensiz olacek bu iş. O yok nicä olsun bensiz. Herbir kişi. Hem dä tezläşä oktäbr 1 октября, Международный день престарелых, пожилых людей. Bän isteerim danışayım bizim yaşlı insannara, kutlayım onnarı hepsini bu günnä, saalık onnara, hem dä umut, zerä onnarı unutmayaceklar. Ne uşakları kimin var, ne dä küüdä, ne dä bütün Gagauziya. Biz savaşêrız yardım etmää, ne kadar biz yapabileriz. Programanın sonunda, Dmitriy Petroviç, siz var nasıl taa bir sıra söleyäsiniz, neçin önemli çıkmaa seçimnerä? Önemli neçin? Neçin, zerä o insan, kimi ayıracanız primar hem sovetnik, nasaatçı, 4 yıl sizin yaşamanız olacek. Ayıracanız o insanı, ani işleyecek sizä, yardım edecek sizä, значит, sizä taa ii olacek. Ayıracanız onu, ani geçsin, o zaman başka türlü olacek. O zaman var nasıl danışasınız o insannara da, angıları kaybettilär umudu. Ama hep kadar çıkêrlar da seçerlär. Nu, umudu insan, bu zor vakıtlarda umut insanda çoyunu kaybeler. Bunnar da ne kadar seçimnerä gitmää, hep kadar yaşamak olmêêr taa islää. Ama bän sanêrım ki, açan olmêêr taa islää, zerä biz ayırêrız diil insanı, diil onnarı, ani bizä lääzım yardım etsinnär. Var çok primarlar, deyecez, ani pek nicä sölemää, işleerlär o küü için. Cannarı acıyêr, deyecez, Kıpçakskıy primar, Vulkaneşskiy primar, Komratta primar. Hem küülerdä dä. Onnar, nicä sölemää, bir çorbacı bu küüdä. Saa olun, Dmitriy Petroviç, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına, hem dä açıkladınız kendi bakışınızı, kendi fikirinizi gelän kasım 5-indä seçimnär için, erli seçimnär için, neredä Gagauziyanın yaşayannarı lääzım olaceklar ayırsınnar herbir yaşamak erinä primarları hem nasaatçıları. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim sölemää sizä, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın öndercisinin yardımcısı Dmitriy Petroviç Gradinar. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında. Saa olun.